До праздника один шаг. Скидка на дубленки 30%. Мутоновая шапка в подарок. Экспофурс. ТЦ Республика. Третий этаж. Хас сэрэдэ ахсын киэһэ тоҕус аҥаар чаастан Сайалыын саха санаатыгар санаа үллэстиэххэ, саргылааҕы түстүөххэ, сайдам дьоннуун көрсүөххэ, биир санааҕа түмсүөххэ. Бу дьылга бастакы биири ытык ыалдьыта тыл-өс билимин доктора, Россия култууратын үтүөлээх үлэһитэ, саха санаалаах киэн туттуута Иван Алексеев Хомус Уйбаан. Хомус туһунан буолбатах, тыл туһунан буолбатах, туох туһунан кэпсиир эбитий Хомус Уйбаан? Иэйэн олорон истиҥ, күүтэн олорон көрсүҥ. Алтынньы сүүрбэ күнүгэр сэрэҕэ киэһэ 9 аҥаар чаастан. Завораживающие пейзажи. Подводный мир Амги не менее чудесен. Все тонкости дайвинга в очередном выпуске телепередачи «Охота и рыбалка в Якутии». Смотрите на нашем канале большое интервью с главой республики, которое он дал журналистам НВК «Саха» и «Саха Медиа». 27 октября в 19 часов Егор Борисов ответит на самые актуальные вопросы сегодняшнего дня. Үтүө киэһэ буоллун эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Эдуард Рудых. Республика үрдүнэн хочуолунайдары айылҕа гааһыгар көһөрүү үлэтэ былааннаахтык ыытыллар. Чурапчыга сүөһү бородуутун тупсарар инниттэн Красноярскайтан хороҕор муостааҕы аҕаллылар. Саха сүүрүгэ Сардана Трофимова Германияҕа буолбут марафоҥҥа үрдүк ситиһиилэннэ. Республика үрдүнэн хочуолунайдары айылҕа гааһыгар көһөрүүгэ үлэ үс сылтан бэттэх былааннаахтык ыытыллар. Маннык үлэ көдьүүһэ улахан. Билиҥҥи туругунан тыа сирин ыллахха гааһынан оттулла хочуолунайдар Бүлүүгэ, Үөһээ Бүлүүгэ, Мэҥэҕэ, Горнайга, Хаҥаласка бааллар. Сиһилии биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова. Уһун кыстыкка үктэнэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун хочуолунайдара толору кыаҕынан тигинэччи үлэлии тураллар. Онуоха сылааһынан итиитэн хааччыйар тутаах объектары гаас оттукка көһөрүү инники күөҥҥэ тутуллар. Билигин улууска 19 хочуолунай гааһынан оттуллар, өссө эбии алта хочуолунайы былаанныыллар. Сыл аайы аттестация ыытабыт, үлэлиир дьону ол иннинэ үөрэнэллэр, үс ый практикаланаллар. Ол эрэ кэнниттэн биирдэ Ростехнадзор кэлэн аттестациялаатаҕына бу дьон бу киһи үлэлиир сөптөөх диэн удостоверение биирдэ үлэлиир кыахтаналлар. Туһааннаах үлэ республикатааҕы анал тосхол иитинэн сүрүннэнэр. Үс сылтан бэттэх 148 котельнай гааһынан оттуллар буолла. Бу сүнньүнэн Дьокуускайга, Бүлүү эҥэр улуустарыгар, итиэннэ Мэҥэҕэ, Горнайга, Хаҥаласка ыытылынна. Газка көһөрбүтүн хаҕана биһи установленную мощность дьиэлэр холбун дьиэлэр итиигэ киирэллэрин, социально значимый объекта итиигэ киирэллэрин барытын учуоттаан туран мощностарын чааһынай сектор өттүнэн главаларга төлөлөһөбүт. Главалар биэхэ заявканы таллар, бу бачча дьиэ бачча холбонор диэн. Хочуолунайдары айылҕа гааһыгар көһөрүүгэ чурапчыларга хамсааһын эмиэ таҕыста. Быйыл улууска күөх төлөн утаҕа тардыллан, билиҥҥитэ спортивнай институт котельнайа үлэлииргэ толору бэлэм. Манна барыта импортное оборудование, ол курдук германская горелка, Риэлла ырсы түөсүүстээх диэн. Онно оннук курдук термотехник 3 мегаваттаах үс оһох, уонна 2 мегаваттаах биир оһох, уопсай барыта бу котельная 11 мегаваттаах болуоттаах. Дьиэни-уоту күөх төлөнүнэн сылытыы биллэр көдьүүстээх. Котельнайдарга аныгы оборудование холбонон, кыаҕа-күүһэ хас да бүк улаатар. Аны туран үп-харчы ороскуота аччыыр. Итиэннэ биир суолталааҕа тыа сиригэр олох-дьаһах тупсар. Газопровод туттааһынын көдьүүһэ үрдүөҕэ, в том числе икки уонунан барар переход газопровод эмиэ көдьүүһэ үрдүөҕэ дии саныыбын. Улахан объектар холбононнор газ тарифын намтыырыгар эмиэ сабаҕалааһын бар диэн этиэхпин баара. Хочуолунайдары гаас оттукка көһөрүү былаан быһыытынан салҕанар. Үүнэр 2016 сылга республика үрдүнэн эбии 15 хочуолунай айылҕа гааһынан үлэлиирэ торумнанар. Итинтэн аҕыһа Мэҥэ Хаҥаласка уоннааҕыта Чурапчыга буолуоҕа. Екатерина Мостова, Дмитрий Сергучев, Иван Семенов, Вячеслав Санников, Илья Борисов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы, Дьокуускай. Бомбардье Dash 300 көтөр аал Ньурбаҕа сылдьар буолуоҕа. Якутия авиакомпания бу самолеттар былааннаммытынан аан сүүрбүт өйдү солбуйуохтаахтар. Бу сааскыттан саҕалаан саҥа самолет тургутан көрүүнү ааста улуус аэропортарыгар хас да техническэй рейси оҥордо. Самолет экипаһа улуус аэропортарын полосатын радиотехническэй сибээстэрин бэрэбиэркэлээтэ уонна даатын техническэй ирдэбиллэргэ аэропортар төһө эппиэттииллэрин кэтээн көрдүлэр. Биир маҥнайгынан Бомбардье Ньурба аэропорду техническэй рейси оҥорбута, ол түмүгүнэн анал хамыыһыйа быһаарыытынан бу көтөр аал Дьокуускай-Ньурба ыккардыгар дьону таһарга сөптөөх диэн быһаарыны ылан бу күннэргэ самолет маҥнайгы пассажирдардаах улуус киинин аэропордугар көтөн түстэ. Уус Алдан улуугар Ил Түмэн Государственнай Мунньах бэрэссэдээтэлэ Александр Жирков салайар бөлөҕө Дүпсүҥҥэ, Кэптэнигэ уонна Бороҕоҥҥо тутуу хаамытын кытта билистэ. Итиэннэ Уус Алдан улуугар кылаабынай бырааһынан үлэлии сылдьыбыт общественнай деятель, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Уус Алдан улуун бочуоттаах олохтооҕо Гаврил Гаврильевич Никифоров аатын оройуоннааҕы киин балыыһаҕа иҥэрии үөрүүлээх тэрээһинигэр кытыннылар. Ил Түмэн Государственнай мунньаҕын үлэлиир бөлөҕө Кэптэни бөһүөлэгэр сылдьан 220 миэстэлээх таас оскуола тутуутун көрдүлэр. Тутуу материала барыта таһыллан үлэ бириэмэтигэр сөптөөхтүк баран иһэрин бэлиэтээтилэр. Быйыл сэтинньи ыйга бастакы этээһэ түмүктэниэхтээх, эһиил 2016 сыл ахсынньы ыйга үлэҕэ киирэрэ былааннанар. К концу ноября мы должны здесь завершить первый этаж выполнить. Но в дальнейшем зима покажет возможность продолжать работу. Салгыы Дүпсүн бөһүөлэгэр саха биллиилээх общественнай государственнай деятелэ Василий Никифоров Күлүмнүүр музей уһаайбатыгар үбүлүөйдээх 105 сылын көрсө үлэҕэ киириэхтээх духовность киинэ былаан быһыытынан тутуутун үлэтэ бара турар. Салгыы улуус киинигэр хаарбах дьиэттэн көһөрүү программатынан тутулла турар дьиэлэри көрдүлэр. Бу дьиэлэр сүнньүнэн тутуутун үлэтэ бүтэн турар эрээри, ититиитин боппуруоһа кыаллыбакка турар. Онон тутулла турар центральнай тепловой пуун үлэтин түргэтэтэргэ сорук туруордулар. Салгыы улуус киинигэр кылаабынай бырааһынан үлэлии сылдьыбыт Гаврил Гаврильевич Никифоров аатын оройуоннааҕы киин балыыһаҕа иҥэрии үөрүүлээх түгэнэ буолла. Гаврил Гаврильевич үлэлиир кэмигэр улуустааҕы киин балыыһа материальнай базата бөҕөргүүрүгэр элбэх үлэни ыыппыта. Кини көҕүрээһининэн нэһилиэктэргэ бастакы участковай балыыһалар тутуллубуттара. Итиэннэ социальнай көмүскэл министерствотыгар министри солбуйааччынан үлэлиир кэмигэр 19 улууска кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр дьиэлэрэ үлэлиирин ситиспитэ. Дьокуускай куоракка республиканскай реабилитационнай киини туттарбыта. Уус Алдан дьонугар-сэргэтигэр бу Гаврил Ильич Никифоров туһунан кинилэр үтүө өйдөбүллэригэр махталлаах дьон кэлэн тураллар. Оннук даҕаны бу Гаврил Ильич оннукка достойнай Оннука сөптөөх, дьон-сэргэ кинини умнуо суохтаах киһитэ. Онон бу балыыһа саҥа балыыһа, таас балыыһа. Өссө кэҥиэҕэ, өссө улаатыаҕа бу балыыһа. Ол балыыһа Гаврил Ильич Никифоров аатын сүкпүтэ саамай сөптөөх. Бу курдук биир дойдулаахпыт Гаврил Никифоров дьон доруобуйатын туһугар сыратын биэрэн үлэлээбит үлэтэ, оҥорбут дьыалата өрүү ахтылла, салҕана, сырдык аата үйэ-саас тухары ааттана туруо. Нария Бочкарева, Григорий Хлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан. Чурапчы улуугар уопсай племенной үлэҕэ хаалыы баарын туоратар инниттэн кэлии сүөһүлэринэн тупсарар үлэни хамнаһы ыытан Красноярскай кыраайтан үүт хайысхалаах Краснопестрый боруода сүөһүнү аҕаллылар. Бу күннэргэ Чурапчы улууһун дьонугар-сэргэтигэр олус үөрүүлээх күн буолла. Ол курдук отучча сыл буолан баран Сибиэскэй былаас эстибитин кэнниттэн хаһан да буолбатах үөрүүлээх күн. Красноярскай кыраайтан һэт-туон үүт хайысхалаах ыанар Краснопестрый боруода тиҥэһэлэр кэллилэр. Бу краснопестрой үүт боруоданах элбэх үүттээҕинэн уонна үүтэ сыалааҕынан биллэр, маныаха тиҥэһэлэр бары уулаахтар, аны саас төрүөхтэрэ. Биһиттэн бу манна эрэлбит сүрдээх улахан, хаама үөрэрбит диэн баар бу сүөһүлэри быйыл биһиги бааһына хаһаайыстыбаларбыт, эдэр фермердэрбит ыллылар. Быйыл граҥҥа тиксибит хаһаайыстыбалар Онон сүүһү төрдө буолуохтара диэн эрэнэбит. Саамай главное оттон бу тутулла турар Туймаада Лизин хотоно бу күннэргэ бүтэн турар. Онуттан үчүгэйдик комиссия туттараннар үлэҕэ киллэрдэхтэринэ сүүһээс барыта манна кыстыаҕа. Красноярскай кыраайтан Чурапчы сиригэр диэри оруобуна 10 күн сиринэн айаннаан кэлбит боруода сүөһүлэр туруктара үчүгэй. Ветеринарнай бэрэбиэркэни аастылар уонна биир ый карантиҥҥа киирдилэр. Үчүгэй туруктаахтар диэн көрдүбүт, клиническэй осмотр оҥордубут. Чисто бу блин бэйэт көрөргө курдук сүүрэн хааман уже бу адаптация баран от сиэн үчүгэй баҕатык сырыттылар. Блин дальнейшем бу сүөһүлэр карантиҥҥа киириэхтэрэ. Карантиннара биир ый буолуо. Биир ый иһигэр онно биир специалистарбыт непосредственно үлэ бэйэтин ыытыахтара, хааннарын ылыахтара, анализтарын барытын көрөн, хайаан баран, онтон дальнейшем уже кинилэр карантинтан таххан, син биир манна син биир кыстыыллар. Бу күннэргэ 400 сүөһү турар Мандаҕаайытааҕы животноводческай комплекс үлэҕэ киириэ. Чурапчы улууһун инники былаана киэҥ, номнуо Красноярскай кыраайы кытта доогор баран турар. Маныаха тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ ону өйөөн, эһиил 200 ынаҕы Мындаҕаайы СХПК ылыа уонна 100 төбөнү чааһынай, бааһынай хаһаайыстыбалар ылыахтара. Онон өссө 300 ыанар ынах кэлэрэ былааннанар. Мария Кириллина, Ньургун Филиппов, Саха телевидениетэ, Чурапчы. Былытын Уинскай государственной бириэмийэ лауреата, саха норуотун биир духовнай лидерэ Тимир Ууһа Ойууһут Борис Федорович Неустроев Мандар Уус сэттион сааһынан дойдутугар Тааттаҕа дьоро тэрээһиннэр буоллулар. Икки күннээх тэрээһиҥҥэ Айыы киһитэ Мандар Уус диэн быыстапка аан аста. Манна Борис Федорович Моҕол ураһаны тигиигэ анаабыт уруһуйдара биир-биир кэккэлээтилэр. Итиэннэ кини доҕоро Тимир мас ууһа Николай Егоров баайаҕыын Мандар Ууһу эккирэтэ сылдьан түһэрбит хаартыскалара дьон көрүүтүгэр таҕыстылар. Бэйэтин омугун киһитэ, омугун туһар дьар киһи диэн көрдөрүөхпүн баҕарбытым. Хаһан эрэ бу кэми мандар кэмэ диэхтэрэ. Бу түгэҥҥэ көмүөл кинигэ кыһатыгар үбүлүөйү баттаһа тыһыынча ахсаанынан бэчээттэнэн тахсыбыт Мандар Уус диэн сылаас тыыннаах фотоальбому аан бастаан кэрэхсэтэ көрдөрдүлэр. Үчүгэй киһи киэнэ кинигэтэ хаһан баҕарар табыллар диэн уонна үчүгэй киһи киэнэ суола бэйэтэ арыллар диэн. Моҕол ураһа диэн кинигэни сүрэхтиир көрсүһүү мааны ыалдьыттарынан Уус Алдан улууһун Бээрийэ нэһилиэгин иистэнньэҥнэрэ буоллулар. Норуот маастара Варвара Васильева салайыытынан биэс далбар хотун түөрт ый устата илиилэрин араарбакка тикпит ойуу-мандар дьэрэкээни түспүт испэ туоһу аҕалан биһирэттилэр. Ото бу тус-туһунан ирээт-ирээт барыта тус-туһунан киһи киэнэ. Бу тигиитэ игинэ барыта бүргэһи туттан, кытаанах инньэ бөҕөнү аллаттан, сап бөҕөнү быһан Адьахай кытаанах үлэ кырдьык. Угаһа мастан Уус Алдан улууһун бээрийэ эйигин олохтоохторо бу тигэн туруораллара хайтахтаах курдук кэрэтин киһи сатаан санаабат эбит. А маннык бу тигии маннык 11 туох ахсааннаах маннык тигии буолуохтаах. Ити 11 ахсааннаах ону кытта хаппахчы туоһа тигиллиэхтээх, ону кытта киирэр аан диэлэ тигиллиэхтээх. Уонна курдуулар тигиллэллэр. Удук эргиччи икки сиринэн үөһэ курдуулар баар буолаллар эбит. Иккис күн театр дьиэтин тилэри оһуор ойуу бастыҥа түспүт уус-уран оҥоһуктары тэлгэтэн сылдьыбыт эрэ барыта хараҕа сымнаата. Дьоро тэрээһиҥҥэ Мандар Уусканаммыт алгыс маныта көттө, тыл үтүөтэ тиһилиннэ. Жанна Бурмистрова, Петр Докторов, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта. Саха сүүрүгэ Сардана Трофимова Франкфурттааҕы марафоҥҥа туус рекордун 5 мүнүүтэнэн куоһаран тон төрдүс буолла. Россия чемпионката 2 чаас 24 мүнүүтэ 38 сөкүүндэнэн биэтэги булла. Бу түмүгүнэн 2016 сылга РИА-ҕа буолуохтаах Олимпиадаҕа кыттарга улахан эрэл үөскээтэ. Олимпийскай оонньууларга Россия сүүмэрдэбит хамаандатыгар үс эрэ спортсмен киирэр, манна бириэмэни көрөн талаллар. Санатан эттэххэ, Сардаана былырыын Францияҕа Тулуза куоракка норуоттар кырыларынааҕы күрэхтэһиигэ кыайыылаах тахсыбыта, маны сэргэ быйылгы Россия чемпионката. Саха үҥкүүһүт кыыһа Россия улахан телевизионнай бырайыагар кыттарын түмүктээтэ. Диана Егорова Лил Ди ТНТ телеканалга ыытар телеканала ыытар Танцы на ТНТ бырайыагар талыллыбытын туһунан бу сайын от ыйыгар биллибитэ. Бу күрэхтэһиигэ бүтүн дойду үрдүнэн талааннаах үҥкүүһүттэри талыы бырайыакка ыҥырыы ыам ыйыттан саҕаламмыта. Ол кэмҥэ завод үҥкүү бөлөҕүн салайааччыта Диана маннык бырайыакка кыттар кыахтааҕын бэлиэтээн кастиҥҥа барарга этии киллэрэр. Үҥкүү түһүлгэтигэр киирэр инниттэн хас даҕаны улахан кастинг буолла, оттон бырайыакка 300 киһи талыллыбыта. Ити кэнниттэн хас даҕаны тууру ааһан дьүүллүүр сүбэ бары условиятын толорон Лил-Ди 24 кыттааччы ахсааныгар киирбитэ. Уонна бэҕэһээ алтынньы 25 күнүгэр эфиргэ тахсыбыт биэриигэ бу бырайыактан бэйэ баҕатынан барарын иһитиннэрдэ. Эфири кэтээн көрбүт республика олохтоохтор бу түгэнинэн араас түмүгү оҥороллор. Ол эрэн бүгүн завод үҥкүү бөлөҕүн салайааччыта Ньургуяна Яковлева үҥкүүһүт кыыс бэйэтэ быһаарыы ылыммытын, үп-харчы өттүнэн кыһалҕа суоҕун бэлиэтээтэ. Улахан киһиэхэ анаммыт тиһэх түһүмэхтэри оҕо уйунар уустуктардаах буолуон сөп диэн эттэ. Оттон бүгүн бу туһунан Диана бэйэтэ маннык кэпсиир. Онтон бастаан барыта үчүгэйдик барбыта. Үҥкүүлээн барытын ааһан-ааһан испитим. Онтон былаана маннык вывод кэлбитэ бэйэбэр маннык дальше барыахпын баҕарбаппын диэн. Оттон дальше бардахпына уже туох үөрэтэллэр буолтара дии судьялар бээлэрэ. Аны үөрэтэллэригэр баны ыарахан иим буолуо диэн санааммын хайаабытым. Бэйэм дальше барыахпын баҕарбатаҕым. Мен ханнара этапкайым барыам этэ дьаһаныбын. Аты кыайарбын иин наһаны хайам хота тохына возрасты булаана 18 тентен дии. Ону олин мигин улаахтар иэмин бүтүм. Олин дальше барарбын олин хайаабатаҕым. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Павел Танин ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Добрый вечер. Вы смотрите информационную программу.